Mayu du ni e. Ya ju, ya hkyeng, ya sa, ya du gaw rai mat saga ai. Kai, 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 kai. Shang wa, shang wa, shang wa, shang wa. Shang wa. Dai ni dai na, nanhte mayu du, mu nu ni a dap shi dap hkun tawng ai, ndai Jaren Htingnu, ndai mungman shawng kaw e wa du ai lam gaw, anhte Dama du, mu nu, Maran ningshang dung a matu ni hku nna e, dai ni anhte a shadang sha wa, kanu a hpa bu e nga, kawa a hpa ban e pra, re kaw nna e, ya dai ni kaba wa, mayu du ni a tsawm la ai shayi sha hpe e, lamu na shagan mu ai hpa, hka kata na urat udi mu ai hpa, taw ai ra ai nga, ni wa ni e, hpyi ya myit nga re majaw, dai ni anhte kanu kawa ni mung, nga hpe mung ra, nawng hpe mung ra ga ai majaw, dai ni nanhte mayu du, mu nu ni kaw e, numhpyi na sa du ai rai ga ai law. Mayu du ni, dai ni, anhte, Dama ni hku nna e, ndai, ja wudang da, ning rai nna e, shingma hpyi she malu, lahpa hpyi she gu rai nna e, mu n mu, sau n sau, yawng gun sa ga ai law. E jang gaw, na, ndai e, nang de gaw, nang bai shing da. Ndai gaw, shat shada. Shat kata. Hey, ndai gaw lit magap ne. Lit magap maw. Lit magap yan. Sau ai. Dai gaw, anhte Dama ni hpe mu shagu, Jumdwi hpe mu ai zawn rai nna, i galoi mung, dwi mani sumsai re hku nna e, gade mi n su dam timung, Jumdwi sha myit man hte hkap shakam shaga la ya myit ngu ai hku nna e, jaw ga rai sai. Yo, ya ndai. Ndai gaw, anhte, ndai gaw, ndai gaw, anhte, Wunpawng mungdan ni a, ndai gaw, ja u lagaw yawng hkum, yawng hkum sai, du baw na, yawng hkum sai hku re ai, anhte, ndai gaw, nanhte mayu ni hpe hkungga ai, a rai sai law. Ashe, ndai gaw, kanu, lada bawri rai. Mai lada i. Ndai gaw. Ndai gaw, nbaw shat, nbaw shat, ndai gaw, anhte mayu Dama, anhte mayu kahkri ni hpe, mayu hte Dama, gara jut hte mi kabai bang dat timung, nbaw shat tawn rai nna e, makyep kap rai nna, nga pra sa wa ya myit ngu nna e, anhte mayu ni hpe e, nga na ga sai. Hello, mayu du ni, dai ni dai na, anhte mayu du ni hpe hkungga hku nna e, dai ni anhte hpu ja mung gun sa ga ai. Ndai gaw, lunghkau lawng hku nna e, lunghkau lawng hku nna e, n law ai rai timung, masat ya mi ngu nna lunghkau lawng hku nna e, sen 3 ngu nna e, nga ga ai. Rai na she, ndai gaw, shingma lai ja, shingma lai ja ngu gaw, ndau kanu a matu gaw shingma lai ja, ndai shingma lai ja ndai gaw, anhte ja lap masum re ai, ndai gaw, ndai kanu a matu shingma lai ja, ja lap masum a matu rai sai. Rai na she, ndai gaw, anhte magwi kawng, magwi kawng hku nna e, jaw hku rai sai, magwi kawng hku nna sen 12, magwi kawng rai sai, na she. Ndai gaw, hpu nga, hpu nga hku nna e, sen 2 rai sai, na she. Ndai gaw, gumhpraw joi, gumhpraw joi hku nna e, sen 3 sai, na she. Ndai gaw, hpu bau, hpu bau hku nna e, sen 2 rai saga ai. Ndai gaw, nba yan hku nna e, sen 4 rai saga ai. Na ndai gaw, sanat, sanat, dumhpau sanat, ndai gaw sen 2 hku nna e, la sa rai ga ai law. Rai na she ndai gaw, bau lahkawng, bau lahkawng gaw, ndai gaw, sen 3 hku nna e, galaw hku rai sai. Ndai gaw, n hpa la la du ai, du ni hte ndai gaw, nbwi kawng hku nna e, sen 12 hte e, ndai. Ja. Chyeju kaba sai law. Ara di law, jaw ai nte lu u ga law, chyeju kaba sai law, lu wa nu e. Ama ni, anhte grai chyeju kaba saga law, anhte a kasha hpe e ndai zawn e na tsawra ya ai, hpung shadan ya ai majaw, grai chyeju kaba sai law. Anhte, anhte, Tama du mung nu ni hku nna gaw, nanhte mayu du mung nu ni a shayi sha hpe lamu na shagan mu ai hpa, grai ra grai tsaw ai na e anhte sa hpyi ai ga ai, dai hta n-ga nna e, nga hpe mung ra ai hte maren, nanhte makyin jinghku kanu kawa nawng hpe mung ra rai nna, dana ning rai nna magun dit hte sa du ai rai ga law. Htani htana tsawra myit hte, galoi mung tsawra wa ai, hpan da madu tsawra ai Wa Karai Kasang wa e, dai na de e, ndai hkying ten kaw e, na myi npu kaw e, na tsawra myit kaw e, na hkyi hkrang la ai chyeju kaw e, na makawp maga ai chyeju gara kaw e, anhte jinghpaw htum hku na, mayu ni, dama ni nga nna, anhte htum hku rai na sit shang wa rai timung, anhte Jinghpaw amyu hpe e hpan tawn da ai, tsawra ai Wa Karai Kasang wa e, dai ni ndai anhte mayu dama hkungga hkat ai ndai gaw, na tsawra myit kata kaw e, na a hkyi hkrang la ai chyeju marang e, tsawra myit madun hkat ai ndai chyeju hpe e, anhte a matu Yesu mying nsang gaw e chyeju shakawn ga ai Wa Karai Kasang wa e. Rau nna, dai ma lahkawng gaw Karai Kasang Wa hpe tsawra ai, Karai Kasang Wa hpe hkungga kanu kawa makyin jinghku ni hpe e chyeju dum let, shan hkawng a dinghku hpe e hkum tsup ai hku na chyeju kata kaw e galaw wa lu na matu wa e shaman chyeju jaw ya rit. Anhte hpe hkye hkrang la ai Madu Yesu mying nsang gaw akyu ara hpyi chyeju shakawn let hpawt nawng ai tsawra wa Karai Kasang wa e, chyeju shakawn ai wa Karai Kasang wa e. Amen.